Bha a' mhuir annam gu nàdarra. Agus chun an latha an-diugh, tha an ùidh sin dìreach cho làidir 's a bha i riamh. Tha mise a' smaoineachadh gum faodadh iad air a bhith air bàta-mara Loch Carrann a chumail fhathast. Ach bha ainm a leithid de feadh nan eileanan as t-samhradh nuair a bhiodh iad a' tighinn a-mach an sin, 's rudan a thachradh anns na h-eileanan an iar an ath cho àlainn 's a bha iad a chì san t-saoghal. Uill, tha mi a' creidsinn gum feumadh iad, cha b' urrainn dhaibh cumail a' dol mar a bha iad, tha a h-uile sgath a-nis cho handy, a h-uile duine. Ach bha an uair ud, bha sibh depending air na bàtaichean cargo. Nì smaoinich thu, cha robh na bha siud a dh'fheuchainn ri Fremantle is Loch nam Madadh. Aig an àm ud, nan gabhadh tu pint, nan gabhadh tu dram, thigeadh tu gu pint o Fremantle, thigeadh tu gu pint o Loch nam Madadh cuideachd. Tha mi a' dèanamh an rud a bhithinn a' dèanamh nuair a bha mi nam bhalach ann an Tiriodh, nam bhalach beag. Tha mi a' falbh le bàta agus tha mi a' dol ga cur a-mach air a' mhuir, a-mach air loch, ach an seo 's e an canàl a th' ann. Agus tha mi a' dol a bhith nam bhalach beag uair eile. Chaidh mo thogail ann an Tiriodh, agus ma chaidh do thogail air eilean, tuigidh tu anns an spot carson a tha bàtaichean nam pàirt dad bheatha. Cha bhiodh eilean beò às an aonais. Agus mar sin, bha deagh bheachd agamsa air dè bh' ann am bàta bhon na làithean a b' òige, mar gum biodh. Ach cuideachd, bha mi a' dèanamh cuid mhath siubhail, b' fheudar dhomh a bhith a-null 's a-nall eadar Tiriodh is Glaschu, 's bha mi a' dol rathad an Òbain. Bha mi mar sin air bàtaichean Mhic a' Bhriuthainn bhon a bha mi 2 bhliadhna a dh'aois. Chan e a-mhàin sin, ach bha mi air feadh nam bàtaichean. Dh'fhàs mi eòlach air na seòladairean, na h-oifigearan, na sgiobaran, cuid mhath dhiubh 's ann à Tiriodh fhèin a bha iad, 's e eileanaich a bh' air na bàtaichean. 'S toil leamsa a bhith a' togail modalan a tha a' ciallachadh mòran. Tha mi a' tuigsinn dè tha iad a' ciallachadh do dhaoine eile cuideachd, dè an luach a th' annta. 'S tha sin anabarrach fhèin feumail dhòmhsa. Chan eil mi a' togail mhodalan mura bi mi a' faireachdainn gu bheil mo chridhe annta. Feumaidh sin a bhith ann. Mar sin, tha ceangal mar sin ann. Cuideachd tha seòrsa de dhùbhlan ann. An urrainn dhut bàta mòr a chur ann an riochd beag? Agus a thaobh bhàtaichean Mhic a' Bhriuthainn, chan e a-mhàin gu bheil iad air a bhith a' cumail nan eileanan beò, 's tha ceangal againn leis an taigh, ma tha sinn ag obair air na bàtaichean sin mar mhodalan. Ach cuideachd, chan eil iad mòr. 'S e bàtaichean beaga sgiobalta grinn a th' ann. Agus faodaidh tu modalan car mòr a dhèanamh dhiubh gun a bhith ro mhòr. Chan ionann 's a bhith a' togail modal don, abair, Queen Elizabeth. Bha bàtaichean Mhic a' Bhriuthainn anabarrach faisg air mo chridhe cuideachd, a chionn 's gum bithinn nam sheasamh air na cèidheachan 's mi nam bhalach a' gabhail beachd orra. A-mach 's a-staigh à Bàgh Dhod ann an Tiriodh, 's an uair sin a-mach 's a-staigh à Bàgh an Òbain nuair a bha mi san àrd-sgoil. Bha iad mar phàirt dham fhuil, mar gum biodh. Seo an Loch Carrann mar a rinn mise i. Chì sibh cumadh a' bhàta fhèin. Tha i fada caol, tha i ag èirigh gu brèagha roimhpe, rud nach eil na bàtaichean an-diugh, tha iad gu math maol, leathann. Agus cuideachd tha an t-uabhas den deic, mar gum biodh, farsaing fosgailte. Anns na bàtaichean aiseig tha a h-uile nì air a thogail suas. Cha b' ann mar sin a bha leis na bàtaichean seo. Agus bha am bàta an ìre mhath deiseil agad. Thòisich Loch Carrann a' seòladh gu na h-eileanan ann an 1951. Chaidh i an àite aon de na bàtaichean as motha b' ainmeile a bh' ann riamh, an Donara Castle. 'S e Donara a bh' aig daoine oirre. Bàta as motha a bhiodh a' dol a-mach gu na h-eileanan, a h-uile eilean, cho fada a-mach ri Hiort. Agus nuair a dh'fhalbh ise, thog iad air Loch Carrann. Bha Loch Carrann an uair sin ùr agus bha i a' dol a-mach còmhla ris a' Hebrides. 'S nam faiceadh tu dithis aca taobh ri taobh, chitheadh tu seann saoghal, bha Hebrides cho sean agus saoghal ùr sa Loch Carrann a' sealltainn cho lìbhte snasail. Tha e duilich a chreidsinn an-diugh gun do dh'fhalbh i fhèin, gun d' fhàs ise sean cuideachd. Bha Donara, bha i a' seòladh airson 75 bliadhna do na h-eileanan. Ùine mhòr mhòr. Ach cha do mhair an Loch Carrann ach 25 bliadhna. 'S tha sin ag innse dhuinn mar a bha an saoghal ag atharrachadh. Ach cò ris a bha e coltach a bhith air na bàtaichean cargo? Tha sinn fortanach gu bheil seòladairean ann fhathast a bhios a' cuimhneachadh air na làithean sin. Is mise Murchadh Eòsaph Dòmhnallach, Mac Caic a chanas iad rium am Barraigh. 'S tha mi às an Àird Mhòir ann am Barraigh. Dh'fhalbh mi gu muir, cha robh mi buileach 16 bliadhna, dh'fhalbh mi gu muir, 's tha mi, mar a chanas iad, deep sea. 'S bha mi deep sea a' chuid bu mhotha dham bheatha gus an do phòs mi. 'S an uair sin, ach thòisich mi air bàtaichean, chaidh mi air bàtaichean MacBrayne's agus bàtaichean Burns and Laird's, ach thug mi bliadhnaichean air bàtaichean MacBrayne's. Thug mi 7 bliadhna gu leth anns an Loch Carrann. Is ma bha mi tòrr dhen t-saoghal, ach chuala mi gu leòr dhen t-saoghal, cha robh mòran dhen t-saoghal nach fhaca mi. Gus mar a bha an uair sin, dh'fhaodadh tu change, dh'fhaodadh tu ràdh, uill, bha mi an Australia an-uiridh, thig mi Brazil am-bliadhna, 's thig mi Canada an ath-bhliadhna, ach mar a bha an uair sin, dh'fhaodadh tu dol gu na Poles, 's chanadh tu, uill, am bàta ann, 's falbhaidh mise dìreach. Chitheadh tu pìos sam bith dhen t-saoghal. Ach bha an obair cruaidh, bha iad a' dèanamh an t-uabhas, an t-uabhas de phuirt aig an àm ud, bha iad a' dèanamh, na dhà aca a' dèanamh, bha Loch Àrd a' dèanamh aon trip, 's bha Loch Carrann a' dèanamh trip eile, 's bha iad a' dèanamh 10 latha. 'S tha mi a' smaoineachadh gur e 23 ports a bha iad a' dèanamh ann an 10 latha. So, cha robh fhèin uair an accommodation co-dhiù, cha robh fhèin gu leabaidh air thaobh. Dè an aois a bha thu an sin? 14 bliadhna. 14 bliadhna an sin, a bha? Siud mise rium a tha còmhla ri Seonaidh, aig Seonaidh Beaton. Seonaidh Beaton. Bha i snog an latha sin, nach robh? Bha i àlainn. Ò, tha math, tha math, is bruidhinn. Donnchadh a' Bhòidigh a chanas iad riumsa ann am Barraigh. Uill, dh'fhalbh mi às an seo 1943. Cha robh mi ach 14 bliadhna. Uill, chaidh mi a Mhuir-Cheasd, bha, ach 's bha aig muir, bha mi san Òban. Agus bha convoy anns a' Phort Lorne an uair sin. 'S an tigeadh na tenders a' coimhead às dèidh, dol a-mach leis a' chriutha and all that. Agus chaidh mi a-nuas gu Loch Àrd. Deagh job bheag a bha sin. Deagh latha. Stick mi sin for years. Criutha gun mheas. An aghaidh diubh. Bha feadhainn a bha math às dèidh mar a h-uile àite eile. Às a h-uile àite. Characters gu leòr. Bha iad math, a-nis bha Loch Bhrum, sin an tip a luaidh thu. Cha robh sin ach an tè bheag a bha sin, a chuir thu. 'S e riasladh uabhasach a bha sin, mi dol. Riasladh uabhasach. Peter MacNèill a th' orm, agus 's e Peter Mhac a chanas iad rium am Barraigh. Uill, bha mi air a' chosta an toiseach, gus an robh mi a-nuas gu Muir Dhòmhnaill. 'S bha mi a-nuas air bàtaichean MacBrayne's, bha mi a-nuas shìos an Stranraer air bàtaichean aiseig an sin. Bha mi a-nuas anns a' Chuan a Tuath air bàtaichean na h-ola son còrr is 20 bliadhna. 'S bha mi a-nuas ann an seachd no ochd bliadhna mu dheireadh air na bàtaichean aiseig a bha a' ruighinn suas a dh'Arcaibh 's a Heiltinn. Eadar Astràilia, New Zealand, Canada, Madagascar, Ameireaga a Deas, Persian Gulf, ach iomadach àite, tha e doirbh cuimhneachadh orra air fad. Chaidh mi a-nuas an Loch Carrann, bha sin a' Bharraigh. 'S gheibheadh tu daoine aig an taigh an sin, chì thu do phàrantan, daoine a b' aithne dhut. Uaireannan bhiodh tu a-staigh an sin oidhche Disathairne, 's a' chuid mhòr Didòmhnaich. A-nuas an Loch Baghasdail, Loch nam Madadh. Is mòr uaireannan 's air ais a Ghlaschu a chuid, sin a h-uile seachdain. Seo sinne a' tighinn a-steach gu Port Ìlein ann an Ìle, far an do chuir mise seachad na seachdainean a bu tràithe dam bheatha. Tha mise an seo air feasgar brèagha ann am Muir na h-Abhainne ann an Ìle. Air mo chùlaibh tha Beanntan Dhiùraidh agus cidhe beag, far am biodh na ciad bhàtaichean cargo a' tighinn a-staigh a thogail an uisge-bheatha às an eilean seo. Bhiodh iad a' dol mu thuath is mu dheas, a' siubhal eadar na h-eileanan agus a' cumail nan eileanan beò. Bha iad a' toirt beatha às na h-eileanan do Ghlaschu agus bhiodh iad a' toirt biadh agus iomadh rud eile à Glaschu do na h-eileanan. Chuir mise eòlas air Peigi NicEachairn ann an Ìle, tro an fhìdhleachd ris an abair iad an-diugh Leabhar nan Aodann. Cha robh fhios agam gun robh Peigi ann, ach mar as trice bhithinn-sa a' bruidhinn mu na bàtaichean, agus bhithinn a' cur dhealbhan de na bàtaichean, 's gu sònraichte na bàtaichean cargo air Leabhar nan Aodann. Agus fhuair mi eòlas air Peigi an dòigh sin. Nise, Peigi NicEachairn, 's e rud a tha prìseil mu Pheigi NicEachairn, gun robh i ag obair na bana-chlèireach ann am Bruach Chladaich ann an Ìle fad ceann bhliadhnaichean. 'S e job math a bh' ann, bha mi toilichte seo, chòrd e rium. Bha mi ag obair san oifis, mar a thigeadh manifest a-steach air a' bhàta leis a h-uile rud a bha sa chargo. Bha thu a' sgrìobhadh sin ann an leabhar, agus bha an leabhar sin a' dol a-mach dhan stòr, agus bha thu a' cunntas a h-uile bogsa beans is a h-uile package is rud a bha a' dol a-mach 's a' dol air an làraidh, bha a h-uile rud ri chunntas. Aig an aon àm bha manifest eile air do chùlaibh air an deasg eile, agus ma thigeadh duine a-staigh le stuff a bha air falbh, bha thu a' sgrìobhadh sin a-staigh anns a' mhanifest a bha air falbh air a' bhàta. Bha iad cho mar trèan, cha robh ann ach aon bhàta san t-seachdain, ach bha iad trèan fad na h-ùine, cha robh riamh a' stad, 's a' smaoineachadh a-nis, dè nì mi a-nis. 'S e job math a bh' ann. Bha mi seo fad 5 bliadhna agus chòrd e rium gu mòr. Bha mi fìor thoilichte seo agus bha mi fìor shearbh mar a stad am bàta a thighinn a-staigh an seo agus ghrùn iad ceithir bhruthach-cladaigh. 'S e latha doirbh a bha sin. Agus a Bheagaidh, bhiodh tusa uaireannan a' dol sgrìob air a' bhàta-chargo, nach biodh? Chaidh mi, bha Loch Àrd a' dol a Stornoway, bha rudeigin trom, cargo trom a' dol a Stornoway, agus 's e nighean a' bhàta a bh' ann na rudan trom a thogail. Agus thàinig i a-staigh a Phort Ìle maidean Chitheamhairne, agus bha i a' falbh aig meadhan-latha, agus thuirt iad rium, bu thoil leam dol a Stornoway. Well, o, bu thoil. Bha mi fhèin a' falbh a Stornoway. Mi fhèin 's thairis air 20 duine air, cha bhi mi ach 18 no 19 co-dhiù. Ach chan eil cuimhne agam ciamar a fhuair mi Phort Ìle, ach chaidh mi a-null a Phort Ìle agus chaidh mi air a' bhàta agus dh'fhalbh sinn a Stornoway, agus bha sinn shuas an sin tràth sa mhadainn, madainn Disathairne. Bha iad an sin gus meadhan-latha Disathairne, agus chaidh sinn an sin a dh'Armadale. Chan eil cuimhne agam air sin, agus chan eil cuimhne agam air tighinn dhachaigh, ach o, bha mi cho bochd. Tha mise a' smaoineachadh a bhith ag obair air bàta-cargo gum feum thu a bhith sònraichte. Caran às an àbhaist. Sin ceart. Feumaidh tu a bhith deas airson rud sam bith a dh'fhaodadh tachairt. Gu dol air tìr, corra uair cuideachd. Bha sin a' tachairt, an robh? A h-uile duine dhiubh sin, cha robh sin ach feadhainn a dh'obraich suas a fhuair iad trèigeadh. Chan eil mar a tha iad an-diugh a' falbh dha na colaistean 's a' faighinn a h-uile sgath riamh air a' bhòrd dhaibh. Cha robh gin dhiubh sin, an sin, dè bha iad, cha robh iad an uair sin ach san sgoil airson trì mìosan. 'S mura robh airgead aca, cha b' urrainn dol dhan sgoil. Sin agad a-nis, everything was time, time. Hello, Eachainn. Aye, fhuair mi sin all right, Loch Garry seo. Aye, bheir sinn linn empty, so I guess we just go hìseal, eh? Aye. Oh, well, tha e gu craiceann gu hùite, eh? An eòlas, ar gcuid sa craiceann, agus e beò, eh? Eh? Nuair a sin, Eachainn. Over. Hello, fhuair, fhuair, all right, aye. Well, you were living empty, so you can't use it, Mr. Thomas, a good deal. Oh, well, I'll see you when you come in. But just look on that, could you? Hello, Hector. Loch Carron here. All right, Eachainn, chì sinn a-staigh, cheerio an-dràsta. Over. Seo Loch Carron, a' sròin a-staigh air Cèidh a' Ghod. Cèidh a' Ghod ann an Tiriodh, air a bheil mise gu math eòlach, agus Bàgh a' Ghod a' fosgladh roimhpe. Uill, chaidh an togail sna h-eileanan, tha mi cinnteach, mar a h-uile duine againn à Barraigh, bha iad mu sgòthan beaga nuair a bha iad òg, gheibheadh iad eòlas mu na cladaichean sin 's an còrr, bha iad ga fhaighinn mar a bha iad a' dol timcheall air na bàtaichean fhèin. Mar a chanas iad an-diugh, local knowledge aca, bha mìorbhaileach, cha robh creag no clach. Uaireannan bha iad a' landadh air na creagan 's na clachan ach nine times, bha fhios aca they knew the stuff, mar a chanas iad, bha local knowledge aca, bha dìreach math. Rud eile a tha cuimhne agamsa air, 's e na daoine spaideil a bhiodh a' falbh orra. Agus bhiodh na h-uaislean a tha seo a' dol ann, bhiodh iad a' falbh airson cuairt, bha na bàtaichean cargo fhathast a' toirt leotha ceathrar a luchd-turais. Agus gheibheadh tu bodaich bheaga spaideil Ghlaschu agus na deiseachan clò orra, a' falbh a thogail seallaidh air na h-eileanan. Agus 's e rud a bha prìseil mu dheidhinn sin, gun robh na bàtaichean cargo a' gabhail air an socair, dh'fhalbhadh iad mar a dh'fhalbhadh iad, thill iad mar a dh'fheumadh iad, dh'fhàgadh iad am port mar a dh'fheumadh iad, agus cha robh air do cheangal ri clàr-àm na teann idir. Bha thu a' faighinn sealladh dha-rìribh. Smaoinich, ann an siud, ann an Tiriodh no ann an Loch nam Madadh, agus tarbh a' tighinn air bòrd, an tarbh a' diùltadh dol air an dearg, no far an ùil air a' cheidhe. Abair spòrs is fealla-dhà. Chan e sin a bh' ann do na seòladairean, ach don luchd-turais, thèid mise an Urras, gun robh iomadh rud annasach ri fhaicinn air na bàtaichean cargo. Mar a bha Loch Carrann, son, chaidh a togail ann an 1950, agus son an aois a bha i, cha robh an accommodation a bha iad a' dèanamh, bha triùir sa rùm, ach bha rùm mòr ann. Bha rùm ann agus bha mess room, bha mess room aig na seòladairean, bha mess room aig na dà fireman, 's bha mess room aig a' bhòsan dha fhèin. So, bha, son an aois a bha i agus an run a bha i a' dèanamh, cha robh an accommodation dona idir. Bha feadhainn dìreach mar a bha sinn fhìn, 's e eileanaich a bha sa chuid mhòr dhiubh, 's bha cànan fhèin aca mar a Ghàidhlig sin. Rachamaid chun an taigh-òsta còmhla gu math tric, gheibheadh tu pinnt no dhà, gheibheadh tu eòlas orra mar sin. 'S bha feadhainn a' càirdeachadh fhìn à Barraigh cuideachd, na mìorbhailean sa sgioba a bha orra sin. Bha a' chuid mhòr dhiubh san Eilean Sgitheanach, 's e Tiriodh a bha iad, suas Leòdhas, na Hearadh sin. Ach 's e eileanaich a bha sa chuid mhòr. Bha, 's bha thu a' fàs eòlach orra, dh'fheumadh tu a bhith a' bruidhinn riutha 's ag obair còmhla riutha, bha daonnan aig cuibheall, nuair a bha iad air deic còmhla riutha, no ceann suas le gealas, rudan mar sin, dh'fhàsadh tu gu math eòlach orra. Cha robh mòran dhen bhiadh ann a bu mhotha, bha pàigheadh a' chòcaire 21 shillings seachdain, not is tastan, 's e bha an uair ud. So sin son na seachdain. Ach cha robh health and safety, cha robh duine a' creidsinn ann an health and safety an uair sin. Agus mar a tha mi, saoilidh mi san latha an-diugh gu bheil e air a dhol tuilleadh fada, tuilleadh fada dhan taobh eile, air a dhol às a rian completely. Ò, sin am fear a thàinig, mar a chanadh iad, fear a' phull ann an Glaschu, bha e dìreach aig Muir Dhòmhnaill, cha robh e eòlach air obair a' chosta ann agus chaidh e air bòrd, so 's e sgiobair, siud airgead a bhith. Ach rud agus an tè a bha sgiobair a' ciallachadh, 's dh'fhalbh e air tìr, gu taigh òsta. Eòlas sin an oidhche sin, 's na bha e, cha robh biadh ann, bha e dìreach an dòigh. Ach bha botal aige sa rùm, so fhuair sinn dram an àite breakfast. Ach ged a bhiodh an tìde gu math dona uaireannan, tha na sgeulachdan daonnan blàth. Nam biodh fiver agam airson a h-uile latha a bha mi air bòrd, siud bhithinn deagh phàigheadh agam. Bhiodh not agad airson a h-uile poca a thog thu. Ò, yeah, sure. Nach i a tha fada leis. Fada ri chìr. Bàta-iasgaich no rudeigin aig ceann a' chidhe san rathad, aye, aye. Puffer no rudeigin. Puffer, sin, aye, sin, aye. Is ceart. An tàinig, is dòcha a-mach pìos mòr. Mo chuimhne gun robh puffer ann an discharge gual. Is nuair a bha sgiobair, feadhainn na sgiobair aig MacBrayne sa ghàrradh, sgiobair de phuffer ann am Port Ellen. Does it feel like to be skipper on a puffer? It's not a puffer, it's a motor coaster. Ah, hell. Ah, hell, aye. An oidhche a dh'fhàg sinn Loch nam Madadh leis a' mhìntear, na DTs. Oberton. Sinn a' dol sìos air rathad Ghlaschu, agus sinn ag iarraidh drochaid. Thuirt e, "Call the skipper, ach it's all right, I'll mark the log myself." Chaidh e a-mach a mhuin na drochaid 's rinn e an tairgir. Mèin a bhithinn, duilich gun robh sinn a' dol suas Cluaidh, suas seachad air Princes Pier. Thàinig an sgiobair air an drochaid na phajamas. Agus an chief engineer air a chùl. Ia, dol. Bhiodh e a' miotagadh sìos an ceann crois fad an arbhair le cabar magic air. "Where's the beer? Where's the beer?" Thuirt e Leòdhas ach the Crash. Thuirt e Leòdhas, says, "Why do they call you Crash, Dan?" "Have you had a look at the piers on the west coast of us?" An e, Crash, Crash a bh' ann, aye. Ach cho beag, chan fhaiceadh tu an sùil agus an ceap. Tha mi dòigh a h-uile, chì tu gun a bheil e, na, Is an acair aig Canaig Cia. Aye. Bhiodh e pìos mòr a-mach on chidhe. Bhiodh am bàta, cha ruigeadh i gu an t-acair a tharraing a-rithist. Aye. Uill, mi sin, an oidhche seo, 's b' fheudar dha trì tusan a thoirt am bàta. Aye. Cha robh de dh'acair, de sheans, logan a ruigeadh a-staigh. Ruigeadh a-staigh, cha robh. Ò, 's e pot luck a bh' ann, 's e. Ach chan fhuair sinn i, gheibh mo charaid Mairead. Let's go, let's go, let's go. Chaidh mi gu muir aig 16 bliadhna, chaidh mi a-mach à Glaschu is fhuair mi job as ore carrier. Bha i a' ruith a Chanada is sìos North Africa is na h-àiteachan sin. So, bha mi sia mìosan orra sin. Seo discharge book a bh' agam, an chiad discharge book a bh' agam, nuair a chaidh mi gu muir an toiseach. Ach cha robh mi ach 16 bliadhna, ach 's ann a' falbh, b' fheudar dhomh mi fhìn a thoirt suas bliadhna na bu shine. Agus 's e date of birth ceàrr a bha san discharge book an uair sin, ach chaidh a chur air dòigh às dèidh sin. Bha mi sa Loch Àrd agus sa Loch Carrann agus sa Loch Broom. Bha deagh rumannan anns an aon, bha seachd àrd sa Loch Àrd, sa Loch Carrann. Seadh, cha robh an accommodation sa Loch Broom, cha robh i cho math. Ach sa Loch Àrd, sa Loch Carrann, bha iad glè mhath, bha biadh math. Mar a bha na bàtaichean cargo, bha sibh a' ruith a Ghlaschu, 's rachadh sibh air tìr ann an Glaschu. Agus, uill, cuideachd, run Ìle, bha sibh clear oidhche Shathairne. 'S rachadh sinn air tìr ann am Port Asgaig, 's ann a bhiodh an latha. Uill, bha sin gu math faisg air a' bhun. Ò, tha, tha. Agus Loch Carrann, bhiodh i seo Disathairne, bhiodh i seo oidhche Shathairne. Seòladh a-rithist oidhche Dhòmhnaich no madainn Diluain. Chan fhaca mi riamh i a' falbh Didòmhnaich. Seadh, bhiodh i anmoch oidhche Dhòmhnaich. A' fàgail Ghlaschu Diluain, air an t-seann day run a bha sin. Bha iad a' fàgail Ghlaschu Diluain, 's bha iad a' dol a Ghrianaig. Bhiodh an t-uabhas de na, chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig a th' orra, tea chests aig MacPhàrlain Shearer. Bhiodh daoine, an t-uabhas de dhaoine sna h-eileanan a' faighinn stores, mar a chanadh iad, bhiodh iad a' faighinn an tea chest, bha iad còmhla gu Grianaig. 'S bha iad còmhla uaireannan ann an Campbeltown, 's bha iad a' dol an uair sin a' dèanamh uaireannan, bha iad a' stad am Bruach Chladaich, 's bha iad an uair sin a' dol a dh'Iona, Dimàirt. Bha iad a' dèanamh Iona is Tobar Bhuile is Sàlainn is Loch Àlainn is Creag an Iubhair 's an t-Òban. Bha an t-Òban oidhche Mhàirt. 'S bha an uair sin, bha iad a' loadaigeadh ammunition airson sand mine Loch Àlainn. 'S bha iad a' dol air ais a Loch Àlainn sa mhadainn Diciadain. 'S bha iad an uair sin a' dol a Cholla, 's bha iad a' dèanamh Colla is Tiriodh is Barraigh is Èirisgeigh. Bha iad a' dol a dh'Acair an Èirisgeigh. 'S bha iad a' dèanamh Loch Baghasdail, 's Loch Sgiobailt, 's Loch Càrnain, Loch nam Madadh, Sgalpaigh 's na Hearadh, an t-Earbast. 'S bha weekend, bha an t-Earbast oidhche Shathairne is fad an latha Didòmhnaich, 's bha iad a' tòiseachadh air obair aig caisteal Jamie an oidhche Dhòmhnaich. 'S bha thu a' falbh às a sin, 's bha thu a' dol a Dhùn Bheagain, 's an Eilean Sgitheanach, agus bha iad a' dol a Chàrbost, a dh'uisge-beatha agus bha iad, diatomite, bha siud, bha iad, powder, a bh' ann. Agus uaireannan an ùig. 'S bha thu a' gluasad a' tilleadh a Thiriodh a dh'iarraidh empties. Bha iad a' gluasad a' dol a dh'Ìle, bha iad a' dèanamh Bun na h-Abhainn is Col Ìle is bha iad a' chuile òirleach a bha iad ga lìonadh le uisge-beatha is le dry grain a bha aca siud an uisge-beatha. So bha iad a' dol a Champbelltown, Chionnain, ma dh'fhaodte, beathaichean no caoraich à Ìle, gu bheil an tìr a' grianadh, so bha iad air ais an uair sin a Ghlaschu. Mar a bha iad, an system a bha iad ag obair, nuair a dh'fhàg iad Glaschu, bha sin gus an robh mise deiseil ann am MacBrayne's. Nuair a dh'fhàg iad Glaschu, an ùine a b' fhaide bha thu guaranteed sa leabaidh, 's e 4 uairean an uaireadair. Leum dhan leabaidh, 's bha thu innte son na 3 uairean gu leth ma bha thu lucky. Ach bha thu òg, cha robh thu a' saoilsinn sgath nuair a bha thu òg. Ach na dhèidh sin bha bodaich innte còmhla riumsa, bha, in their 70s, cha robh aca sgath. Tha cuimhne agamsa aon trip, thàinig meat dhan Loch Carrann. 'S chuir e seachad a shaoghal ann an canard. 'S thàinig e, bha e na staff captain anns a' Queen Mary, an t-seann Queen Mary, 's an t-seann Queen Elizabeth. Thàinig e dhan Loch Carrann, 's a' chiad trip a rinn e, lorg sinn beathaichean ann an Loch nam Madadh. So, you can imagine, bha e culture shock, 's tha mise a' creidsinn gun d' fhuair duine a bha sin culture shock. Dreasaigeadh son dìnnear le bib gheal, 's an uair sin làn bheathaichean is chaoraich is eile. So, bha iad a' tarraing rud sam bith, cha robh e diofar dè bh' ann, cha robh. Tha thu a' bruidhinn air health and safety, bha petrols, paraffins, meidseachan, steams, uisge-beatha, you name it, bha e ann. Cha robh e diofar dè, a h-uile sgath a bha a' dol dha na h-eileanan, bha iad, 's e, bha iad ga tharraing, more or less. Bha sinn a h-uile ceann seachdain ann am Port Asgainn. Agus bha sinn a' dol, bha dà àite, bha sinn a' dol dha na distilleries. 'S cha robh còir ann ach an distillery, bha iad a' cur togsaid, baraill falamh air tìr, 's a' faighinn feadhainn làn air bòrd. Dh'fhaodadh tu an-dràsta 's a-rithist gun robh fear aig aoidean 's ag obair air bòrd, 's gheibheadh tu botal tì, 's botal aigesan dhàsan, a' faighinn a' dol air tìr. Gheibheadh tu blasad de malogrum mar a chanadh iad an-dràsta. Ach cha robh ann ach an t-uisge-beatha sa bharaill, dìreach, cha robh a h-uile lùib sgath, dìreach mar a thàinig e às an still. Bha sinn aon turas ann am Bun na h-Abhainn an Ìle agus thug sinn stuth air bòrd, 's e Chivas Regal a bh' ann. Bha na baraillean o 19, well, 1948 gu 68, agus bha e math dha-rìribh. Bha sinn a' dol a Lios Mòr, ach cha robh sinne deònach a dhol ann, cha bhiodh mòran a' falbh a Lios Mòr dhan Òban no air ais. Ach cha robh thu ann, bha thu ag iarraidh tarbh a thoirt dhan Òban, às an Òban a Lios Mòr. Ach cha robh thu deònach tighinn a-mach air an oidhche, dh'fheumadh an sgiobair am bàta a chur taobh a' chidhe, 's an ìre a dhol air tìr 's a cheangal. So, an uair sin a' fuireach gu madainn. Ach nuair a thàinig sinn, bha sinn a' call oidhche Ghlaschu, so cha robh sinn dèidheil air Lios Mòr, mar sin. Ach bhiodh san Òban, agus sinn a' dol dhan Òban le crodh, gheibheadh tu mu dhà oidhche san Òban, so. Bha mi air Loch Àird turas, cha robh an accommodation uabhasach natharach. Cha robh na showers ag obair na bu mhotha. Agus dh'fheumadh tu a dhol air tìr, bha mission anns an Òban aig an àm, ann an iasgair. Sin far am biodh tu a' faighinn showers, thu fhèin a nighe 's a ghlanadh. Chaidh sinn, turas no dhà bha sinn ann, chaidh sinn gu na taighean-òsta, 's thug sinn an aire nuair a chaidh sinn a-steach gun robh muinntir an Òbain uabhasach dèidheil air a leigeil gun a' chunntair. Bha sinn a' smaoineachadh gun robh iad cho laghach 's cho coibhneil, gus an deach sinn gu dannsa sa Chorran Hall. Bha sinn a' faighneachd dha na boireannaich an sin, "Is ann a' dol a dhannsa?" Tha iad ag ràdh, "No, no, I'm not dancing with you, you're stinking." Cha robh sìde gu math, tha mi a' smaoineachadh nach robh iad a' toirt an aire dè bha sìde, cha robh feum do falbh co-dhiù. Tha cuimhne agam aon turas a' fàgail Tiriodh, bha sinn a' tighinn tarsainn a Bharraigh, a' taisteal, dh'fhàg sinn Tiriodh aig 6 uairean sa mhadainn Didòmhnaich. 'S ann aig 9, no leth-uair an dèidh 9 sa mhadainn Diluain a fhuair sinn a-staigh Loch nam Madadh. Agus bha cargo againn air deic nuair a dh'fhàg sinn Glaschu is Tiriodh, ach cha robh sìon ann nuair a shroich sinn Loch nam Madadh. Bha aon duine bochd, bha ann an Loch nam Madadh, bha, tha mi ag ràdh, combine harvester, no baler a bh' againn air deic. Nuair a shroich sinn Loch nam Madadh, bha e air a' chidhe, bha e a' coiseachd sìos is suas a' coimhead air deic, ach cha robh an combine. An uair sin, feuch an robh e san toll, thuirt e ris, chan eil, tha mi a' dol sgìth. 'S tòiseachadh e a' caoineadh air an duine bochd. Bha a h-uile sgillinn a bh' aige air a chosg. Dh'fhàg sinn a' chiad latha Ardrossan, 's ann an Ardrossan a chaidh togail. Ardrossan a sheinn mise, nuair a bha Hugh, bha e a-mach air na trials, bha mi air na trials. Agus bha mi an uair sin, bha mi air a' chuid mhòr de na bàtaichean aca an uair sin. Mate agus second mate, agus bha mi an uair, bha mi sgiobair, bha mi air Loch Broom, Loch Àrd agus Loch Carrann an uair sin. Agus daoine caran, nan dòigh fhèin caran annasach. Mar characters, mar a their iad sa Bheurla. Tha cuimhne agamsa air an sgiobair, Captain Dòmhnall MacFhionghain, a bh' air Loch Carrann, mar a dheireadh, 's e Polaris a bh' aca air. Cuimhne agad fhèin air? Ò, tha cuimhne, bha dol air Loch Àrd o ùine mhòr, agus bha sinn glè chleachdte ri dol. Corra uair mar a bhiodh beagan stoirm ann, chuireadh e air a' cheap agus bhiodh srath fon smiogaid agus mar a thigeadh tu a' dol a' tighinn agus an srath fon smiogaid, bha fhios agad gun robh stoirm ann. Corra uair eile mar a thigeadh iad a-staigh an seo, uill, bha sgiobair an sin, gu dè, laighe no suidhe a-steach rest a ghabhail, cha robh stuth aige ri dhèanamh mar a bha iad ag obair. Agus dh'fheumadh Dòmhnall tighinn a-nìos chun na fòn, thigeadh e a-nìos agus bha duine àrd a bh' ann, agus bha na trùsairean daonnan goirid, agus chitheadh tu na pyjamas shìos fo na trùsairean corra uair. Starboard a wee bit to straighten her up now. Right. Aye, steady that. Steady that. Starboard a bit. Starboard a bit. Hard out now. Hard out, all right. Starboard board, starboard board, hard a starboard. Hard a starboard. Hard out, she's hard a starboard. Tha sin a' tachairt car sa h-uile post, nuair a tha thu a-staigh gun a' chidhe, bha thu a' cur obair, tha spring mar a chanas. Rachadh am bàta a h-uile uair sin hard over, air a dheireadh a-staigh gun a' chidhe, rachadh tu a-nuas beagan air ais, gheibheadh tu an ròpa eile a-staigh. Tha thu a' tighinn far a' chidhe, an aon rud, co-dhiù, bhon a' back spring air an deireadh, no spring air toiseach timcheall ceann a' chidhe, no ceann eile dhen chidhe, 's ann an toiseach a thogail a-mach. Dhèanadh tu an uair sin a-mach air a' bhàgh, no a-mach air an abhainn, no ge brith càit an robh thu a' dol. Och, duine gasta a bh' ann am Polaris, ach, character. Ò, 's e character a bh' ann, so. Chan eil e beò an-diugh. Chan eil. Duine neònach a bh' ann. Bha e gu math dèidheil air an truaig, ach 's e glè laghach a bha e, fhuair mise laghach co-dhiù. Ach is e gur cha robh e cho math ri gu leòr aca, bha feadhainn aca a bha uabhasach math air an taobh sin. Agus, ach Polaris bochd, 's e bha coma 's an ruigeadh tu 's a gheibheadh tu, cha robh e gu diofar gu dè thachradh. Bhiodh e trom, 's all that lot. That was his life. 'S retire aig an aois clean sheet. An deagh smart eile a bha iad a' lipeadh a-mach, an dèidh a dhol às tìr no rudeigin. Shìos gu h-ìseal bha na gillean a bha sgiobalta, cumail is ùr air an telegraph. Ach a dh'aindeoin nan sgilean, bha uaireannan ann a rachadh cùisean ceàrr. Ò, no, dìreach, no, bha sinn a' tighinn far a' chidhe, ach bha 5 no 6 uairean sa mhadainn Didòmhnaich agus bha an latha ìseal. Chaidh toiseach a' bhàta timcheall a' chidhe suas air a' ghainmhich agus bha i stuck dhan anchorage. Dh'fhairich sinn na h-engines, an engine dol astern, ach cha robh i a' gluasad. Sheas sinn air an fhorecastle crois a' feitheamh dè bha a' tachairt, cha robh sìon a' tachairt. Chaidh mate sìos, thill e dhan chrois, thuirt e, "Tha sgiobair ag iarraidh a dhol sìos a ghabhail cupa tì." Bha sinne sìos, bha sgiobair sa ghalley a-nuas anns a' fry pan bu mhotha, bha sa ghalley aige 's e làn chops. Bha, thug e grèim ri ithe, mo chreach. Dh'ith sinn sin, 's dh'òl sinn an tì, 's bha làn air èirigh beagan a-nuas an uair sin air thalamh. Bha sinn math gu leòr gus an deach an còcaire a dhèanamh a' bhiadh aig meadhan-latha, 's cha robh chops air fhàgail, bha sinn ag ithe seo. Thèid sinn a-nis air chèilidh air Peigi NicEachairne airson sealladh fhaighinn air na bàtaichean-cargo tro shùilean tè a bha glè eòlach orra. Nise, David MacBrayne Limited, 44 Robertson Street, Glasgow, C2. Agus an uair sin Contracts of Employment Act 1963. Carson a fhuair thu seo, a Pheigi? Uill, fhuair mi seo mar a thòisich mi air obair anns an oifis sa Bruichladdich. Chì thu sin, date of commencement of employment, 26/4/1965. Agus na riaghailtean aca 's a h-uile nì, 's nam biodh tu tinn, dè gheibheadh tu. Aha, 's e. Superannuation. Superannuation. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' faighinn 3 sgillinn san t-seachdain air an superannuation. Rudeigin mar sin. Aha. Cha robh pàigheadh mòr, tha mi a' smaoineachadh gur e mar 3 notaichean san t-seachdain, agus chaidh e suas gu 5. Seo sin a-nis. Agus, ò, airgead mòr. Latha mòr a bh' ann, airgead 5 notaichean. Airgead mòr a bh' ann an sin. Ò, seo sin a-nis, agus bha thu còmhla riutha, dè cho fada Bruichladdich? Bha mi 5 bliadhna Bruichladdich. Seadh, agus mar a ghrùin ceò Bhruichladdich, fhuair mi transfer Phort Asgaig, agus bha mi Port Asgaig fad bliadhna gu leth. Seo a-nis cuid de na daoine. Uill, tha picture seo dem athair agus, Ò, dhuine. Agus, smaoinich. Seadh, bha, an fheadhainn a bha fearainn aca, bhiodh iad a' dèanamh beagan extra air Diluain mar a thigeadh am bàta a-staigh. Bha staff a' tighinn thar a' bhàta aig Gob a' Chidhe, a' sadail air trolleys, mar sin, agus à sin air a phutadh suas gus an stòr. Agus bhiodh aon a' slaodadh agus aon a' putadh. Bhiodh, dìreach. Agus, cha robh tractar beag aca. Cha robh tractar aca san bhliadhna sin, cha robh. Bha dìreach a' putadh an trolley bha sin. Aon ga slaodadh is aon ga phutadh. Seo sin a-nis. Sin agad an horse box. 'S e, bha daoine ann am box ann son an oidhche. Agus dè a-nis a bh' aca air an trolley bha sin? Tha craiceann, tha e ag ràdh air a chùlaibh, Moran's Skins. Well, August 1952. 'S e, mar a bhiodh iad a' marbhadh caoraich 's crodh sin dhaibh fhèin, siud gun robh an duine seo, Moran, bha esan a' faighinn na craiceann, agus gan glèidheadh 's bhiodh e sin gan cur air falbh a Ghlaschu. Dìreach. Ò, nach eil sin brèagha. Seo i a' fàgail Thobar Mhoire, 's a-rithist, tha i a' dol an deireadh a-mach à Tobar Mhoire. Aha. Ò, bha i uabhasach snasail, eil fhios agad, mar a bha i a' togail, bha i ag èirigh mun t-sròin, cha robh i a' dol sìos, cha robh i flat mar a bha bàtaichean an latha an-diugh. Style. Bha style innte, bha, bha. Bha. Agus an latha sin a-nis i Loch Carrann, bhiodh i a' tighinn a-staigh corra uair, Loch Carrann mo ghràidh. Oban Pier, Easter 1975, bha i seo san Òban am picture sin. Seadh, uill, sin agad i, tha i, anns a' phicture seo, tha i feumach air beagan peantaidh, bha i a' fàs car salach gu h-ìosal. Ach bha pìos seo, daonnan uaine. Bha, rud a bha annasach mun Loch Carrann, bha flying bridge a bha seo oirre. Cha robh iad ga chleachdadh uair sam bith, cha robh iad ga fhoisneachadh, agus chan eil fhios agam carson a chuir iad oirre e. 'S dòcha gun robh iad a' smaoineachadh, bha iad a' dol a-mach 's a-staigh ann an àitean uabhasach duilich, cúng. Aha. Agus bha iad a' smaoineachadh nan rachadh iad air mullach an taigh-chaoileadh gum faigheadh iad sealladh ceart. Tha mi a' tuigsinn. Is agad. Seòrsa de navigating. Picture seo, model seo. Sin agad e, agus air a' mhodel an sin. Chì thu air a' mhodel sin àlainn. Nise, smaointichidh tu air, cha robh na bha sin de dhiofar eadar Fremantle is Loch nam Madadh. Nuair a thigeadh tu, aig an àm ud, nuair a ghabhadh tu pint, nuair a ghabhadh tu dram, thigeadh tu gu pint o Fremantle, thigeadh tu gu pint o Loch nam Madadh cuideachd. So, ann an dòigh, cha robh na bha sin de dhiofar ann, bha. Bha sinn an Loch nam Madadh aon turas agus fhuair Lord Granville, fhuair e feadhainn de na amphibious cars, bha siud, bha iad gearmailteach. Bha iad a' gearradh a-mach air a' mhuinntir. 'S tha cuimhne agam, chuir sinn air tìr an càr a bha seo agus tha mi a' smaoineachadh gur e Seonaidh Ailig a dh'fhalbh leis. Agus chuir e a-mach air a' mhuir e shuas aig ceann a' chidhe. 'S chì thu na bodaichean fada ag ràdh, "Tha gaoth air an duine siud a' dol a-mach air a' mhuir." Cha robh fhios aca gun tigeadh am flodaichean às càil. So, bha a h-uile latha diofraichte, bha rudeigin diofraichte a' tachairt a h-uile seachdain. Cha robh cinn èirisg ann, cha robh iad ach gu Acair, is bha sgoth aig an dà bhodach a bha sin, agus bha iad a' plangadh an tasan na sgoth, agus 's ann a van, 's ann na post office vans, so na Bullnose Morris a bha siud. Ach nuair a bha iad ga landadh, 's e na nets a bh' ann an uair ud, so, nuair a bha iad ga landadh bha i a' gluasad, agus thuirt am bo'sun far Leòdhais, thuirt e rium, "Thalla 's leum sìos an siud far an urrainn dhut sgath a dhèanamh mu dheidhinn na van, nach robh handbrake no sgath a' dol," 's e, dh'fheumadh tu cumail a' chidhe. 'S nuair a chaidh mi sìos an sgoth, thuirt fear de na bodaichean, "Chan eil fhios agam dè seòrsa beathach a bha seo nach suidh socair. Shaoileadh tu gur e bò a bha a' landadh san sgoth." Nuair a bha iad sa Kingston Dock, bha an Ceilidh Bar, 's e a bha air a' chòrnair, bha aig bodach, no, Applecross a bha. 'S bha am Morven Bar, so, bha na h-uile, ach a' Viceroy, sin far am biodh a' chuid as motha de na balaich sna h-Uibhistich a' gabhail. Am Muile bha bodach aig an robh Morven. 'S nuair a bha e ag èigheach feasgar latha, bha e ag èigheach, "Time, gentlemen, please," agus 's aige le Gàidhlig, "Fanaibh a-staigh." Ò, deagh àite, bha tìr na dheagh daoine ann gu h-àraid, bha sinn a' faighinn suas an hotel no a' Charrag Ullamh, gheibheadh tu pinnt no dhà ann fhèin, is cha robh dragh air an hotel a dhùnadh, agus daoine ann a bhiodh a' tighinn fasain 's a' gabhail, tha mi cinnteach cuideachd. Dìte leam gu tìr a' mhurain, tìr nam machraichean 's nan bòn, tìr tha còmhnard àlainn luchrach, 's ainm àite ri an eann. Siud an tìr san fhad. Ceòl, càirdeas, òrain, dramaichean. Ach a dh'aindeoin sin uile, feumaidh an dealachadh tighinn. Soraidh slàn a-nise le Tiriodh, ach soraidh slàn cuideachd leis an Loch Carrann, 's i air a turas mu dheireadh do na h-eileanan. Ò, yeah, bha càr a bha thu a' dèanamh, bha thu a' dol, càr a bha thu, bha thu a' caisteal, no bha thu ann am Port Asgaig, no bha thu a' tighinn air feadh. Cha robh còir àite, an tuigeadh tu. Tha, dèanadh tu sin ann an Steòrnabhagh? Tusa a dhèanadh sin. Bha thu Steòrnabhagh is Didòmhnaich, 's bha thu a' dol a-staigh. Three rings, bha thu a' slapadh a-staigh. Ò, aye. Cha robh iad a' cumail na sabaid air a' chidhe idir. Ach, cha robh sin, that was the only thing an uair ud. A h-uile duine a bha an uair ud. Bha thu a' dol a Ghlaschu and that was it. Ò, aye. Ò, tuigidh tu, ma bha black puddings agad à Steòrnabhagh, no rudeigin dhen t-seòrsa sin. Ò, piece of nut. Ach an robh cùisean cho tlachdmhor air na bàtaichean cargo 's a tha sinne an dùil an-diugh, 's sinn a' toirt sùil air ais? Dè mun droch thìde? Dè mun droch bhiadh? Dè mun chinn-cadail? Dè mu na spealachan fada sgìtheil air a' chaol? Ach, chan eil, an sin airson novels, an obair a tha sin. Is tha cunntas an overtime, tha cunntas dè bh' agad ri phàigheadh aig deireadh na seachdain. And that's the stuff of novels, that, aig a' chuidheall and that. Agus tha thu an uair aig a' chuidheall, tha thu gu math searbh air do bheatha. Tha thu a' tuath nach tig thu air na creagan. Bha thu ag ràdh, tha e sa mhìneal às obair. Aye. Ach bha ainm a leithid, tha feadhainn nan eileanan as t-samhradh nuair a bhiodh iad a' tighinn a-mach às an, is tha trud na h-achair, tha na h-eileanan an iar ann a tha cho àlainn 's a dh'fhaodadh tu a shuidhe san t-saoghal. Ach dìreach nach eil mòran ga faicinn. 'S dòcha mar a bha sinne ga faicinn far na mara sin, 's a' dol a-mach a-staigh às na bailtean beaga is port. An criutha a bh' air na bàtaichean cargo, saoilidh mise gur e daoine air leth a bh' annta. Cha b' ionann idir agus an seòrsa criutha a bhiodh ag obair air bàtaichean a bhiodh a' toirt leotha luchd-aiseig, saoilidh mise. Bha bàta cargo, bha i sònraichte ann an dòigh no dhà, 's e a' chiad rud gum biodh i a' cur cuairt air na h-eileanan. Bhiodh i a' ruith a Steòrnabhagh a Ghlaschu, 's an uair sin a' tilleadh a Ghlaschu. Mar sin, dh'fheumadh an duine a bh' air a' bhàta a bhith cleachdte ri diofar àiteannan, diofar dhòighean obrach, dh'fheumadh e a bhith gu math ealanta, agus cuideachd, saoilidh mise, innleachdach ann a bhith a' fuasgladh rudan annasach, ceistean annasach, trioblaidean annasach a nochdadh. Mar sin, chan e na daoine caran cunbhalach a bh' annta, bha iad rud beag às an rathad, theirinn-sa. Ach na diofraichean a thàinig. Anns na seann làithean, slaodadh is draothadh is togail. An-diugh, a h-uile nì a' ruith gu rèidh air rothan. A bheil thu ag ionndrainn nam bàtaichean cargo, Peigi? Tha, chan eil, nì a bha ag obair orra, bha iad an naidheachdan agus plè agus chan eil sin a-nis. A-nis a h-uile duine de dhifear orra agus, uill, bha iad diofar orra, gu air falbh 's job a dhèanamh, ach chan e an aon rud a bh' ann, 's e job math a bha sin air a' chidhe. A h-uile nì a' dol an-diugh dìreach mar an clag, mar gum biodh. Agus chan eil uiread de dh'ùpraid ann. 'S chan eil thu a' bruidhinn ri uiread de dhaoine. Chan eil, chan eil. Chan e an aon rud a th' ann idir. Chan e an aon rud a th' ann. Bha sinne gu math toilichte sa bhàta a' dol, 's e mar, 's e gu bheil an obair trom, ach bha na bàtaichean-aiseig ùra a' tarraing tòrr dhen chargo a bha sinne a' toirt air bòrd. Cha robh na h-uiread ga mhilleadh mar a bha air Glaschu, bha na dockers a' tighinn a mhilleadh gu leòr, is cha robh rathad air stad. Nan rachadh tu air rathad, chanadh iad riut gu marbhadh iad, nan rachadh tu suas an rathad, dhùnadh iad sìos. So dh'fheumadh iad sgur co-dhiù, agus mar a bha na bàtaichean-aiseig ùr, bha stuth a' dol air làraidh sin dùinte a-staigh, so cha robh iad a' faighinn a chòir. So dh'fheumadh iad sin gu crìoch. 'S e an aon rud a bha a' dol mu dheireadh, 's e gu cumail na bàtaichean cargo a' dol, 's e bhith a' tarraing crodh 's caoraich sin. Agus thog iadsan diesel 's paraffin 's petrol is that, ach co-dhiù nuair a thàinig an dealan dha na h-eileanan, chaidh tòrr dhen sin. Thàinig tòrr dhen sin gu crìoch co-dhiù. Ach an aon mhathas a bha MacBrayne aig an àm ud, bha mise a' fuireach ann an Glaschu agus bha mi faighinn dhachaigh dà oidhche san t-seachdain. Whereas ma bha thu deep sea, bha thu looking ahead to cola-deug dà uair sa bhliadhna, so, anns an dòigh sin, gheibheadh tu dhachaigh ged a bha an obair gu math cruaidh, cha robh gnothaichean cho fìor mhath sin, ach bha mathas ann an dòigh gum faigheadh tu dhachaigh 's chì thu do chlann, so. Ach bha MacBrayne, bha iad all right, bha, mar a bha a h-uile rud eile, bha math is dona ann, bha. Uill, tha mi a' creidsinn gum feumadh iad, cha b' urrainn dhaibh cumail a' dol mar a bha iad, tha a h-uile sgath a-nis cho handy, a h-uile duine. Ach bha an uair ud, bha sibh depending air na bàtaichean cargo. 'S e call a bh' ann, 's e progress, 's e. Bha sin a' dol, aye, och, aye, 's e dìreach droch ghaoth, 's e swell a th' ann cuideachd, uill, aye, 's e job a th' ann, briseadh na ròpaichean sin cuideachd, eh. Ach bha e glè cheart a' dol, tighinn a-mach à sin, dol a-mach air ais gu Tobar Mhoire an-dràsta, 's dòcha aig an oidhche, dòcha tìd sìos, eh. Uill, a Dhòmhnaill, luck math dhut, a bhalaich, is dòcha san Òban a-nochd, a Dhòmhnaill, Òban. Hello, a Dhòmhnaill, Loch Carna, aye, fhuair mise all right a-nis. An dè, tha sinn a' dèanamh air Glaschu, an dòcha, an dèidh sin an cruth na caoraich, chuir e tìr, an dèidh sin, an dèidh sin, bòrd an tìr, tha sinn a' dèanamh air Glaschu an uair sin, seo, run fa dheireadh aice co-dhiù, nuair a sin, well. Right, ma-thà, mòran taing son do chall, a bhalaich, 's luck math dhut. So, cheerio an-dràsta, a Dhòmhnaill, all the best, a bhalaich, ta-ta. Ach cò am fear òg a tha seo? 'S e cho bragail 's cho beachdail. Tha mise a' smaoineachadh gum faodadh iad air a bhith air bàta-mara Loch Carna a chumail fhathast. Tha iad air a bhith a' faotainn an t-uabhas airgid airson Loch Carna fhèin a chumail a' dol, tha an t-airgead ann air a son. Ach tha iad cho titheach cargo a chur air na bàtaichean-aiseig, cumail na bàtaichean-aiseig ùra seo a' dol, 's gu bheil an Loch Carna agus bàtaichean mar sin nan dragh dhaibh, toirt air falbh a' chargo bho na bàtaichean eile. Dh'fhaodadh iad a cumail, saoilidh mise, nan robh iad air a shon, ach dìreach chan eil iad air a shon idir. Seo sinne air bòrd aon de na bàtaichean-aiseig aig CalMac. Tha a h-uile duine eòlach air na bàtaichean-aiseig seo an-diugh. Tha a h-uile goireas orra. Ma sheallas tu timcheall ort an seo, chì thu na goireasan sin. Tha na bàtaichean seo comasach air seòladh ann an cuid mhath den t-seòrsa sìde a bhios a' tighinn gu na h-eileanan. Ach fhathast, bha na seann bhàtaichean cargo a-mach ris a h-uile seòrsa sìde a bh' ann, tighinn leis a h-uile seòrsa bathair. Chuir na bàtaichean-aiseig ùra seo às do na bàtaichean cargo, a chionn 's gu bheil na làraidhean agus na bogsaichean mòra cho goireasach an-diugh. Chan eil cuimhne aig a' mhòr-chuid de dhaoine air na bàtaichean cargo, ach tha cuimhne againne orra fhathast, agus bidh iad a' seòladh fad iomadh bliadhna ann an inntinnean agus ann an cuimhne nan daoine a bha eòlach orra aig aon àm.